Tha sinne deiseil is deònach. Seo dhuibh an-dràsta na naidheachdan neònach. Cinn-naidheachd na h-oidhche a-nochd agam fhèin. A bharrachd air clann a' dol air ais dhan sgoil, tha coltach gu bheil orangutangan cuideachd a' tòiseachadh air ais. Tha sgoil air taobh siar Leòdhais a' feuchainn a-mach connadh ùr airson am bus sgoile aca, agus bidh spòrs na seachdain againn cuideachd. Gu prìomh sgeulachd na h-oidhche a-nochd ma-thà, agus tha orangutangan a' tòiseachadh air ais dhan sgoil an t-seachdain seo. Tha gu dearbh, agus bha sgioba nan Naidheachdan Neònach airson faighinn a-mach dè cho cudromach 's a tha sgoil do dh'orangutangan. Seo na thuirt ceannard na sgoile, agus sin agad Murchadh Muncach. Tha foghlam riatanach dhan a h-uile muncaidh. Càit eile an ionnsaich na sgilean a dh'fheumas iad son an t-saoghal mhòr, mar a bhith a' sreap craobhan agus a' rùsgadh bhananathan. Inntinneach. Leis a sin, tha sinn a-nis a' gluasad air adhart agus tha deuchainnean a' dol an-dràsta air taobh siar Leòdhais. Tha iad an dòchas connadh ath-nuadhail a chleachdadh son a' bhus sgoile ùr aca. 'S e gas nàdarra a thathar an dùil a chleachdadh. Bramannan. Tha sin ceart, bramannan. Thathar an dùil na bramannan aig na sgoilearan a losgadh mar chonnadh air a' bhus. Thuirt ceannard na sgoile gun sàbhaladh seo an t-uabhas airgid, gu h-àraid leis mar a tha prìs a' chonnaidh an-dràsta fhèin. Tha trioblaidean an lùib an sgeama ùr seo ge-tà. Chan eil cumhachd gu leòr ann am bramannan nan sgoilearan. Leis a sin, tha an sgoil air bò a cheannach airson cumhachd gu leòr a thoirt dhan a' bhus. Ach tha sgioba nan Naidheachdan Neònach air faighinn a-mach gu bheil a bhith a' cumail bò nas daoire na bhith a' ceannach diesel. Leis a sin, às an dealachadh a-nochd, tha an t-àm ann airson spòrs na seachdain. Halò agus fàilte oirbh gu Spòrs na Seachdain. Zach, am faca tu geam? Abair thusa geam, bha dà leth ann mar as àbhaist. Bha, gu dearbh, bha aon sgioba mì-fhortanach. Aon sgioba fortanach. 'S tu fhèin a thuirt e agus sin agaibh an-dràsta Spòrs na Seachdain. Na Naidheachdan Neònach, tuath gu deas, an ear 's an iar, chan eil iad feumail is chan eil iad idir fìor.